Genesis bung 26. Gerar ah Isak a teng. Huan Abraham damlai a kial ke masapen chihlouh huai gam ah kial a hong ke nawn a, Philistiate kumpipa Abimelek kiangah Gerar ah Isak a va hoh suk hi. A kiangah Toupa a hong kilak a, Aigupta gam ah hoh suk ken, kon hilh ding gam ah teng in, hiai gam ah om ta dih inla, na kiangah ka om ding a, ka hon vualzawl ding hi. Hiai gam tengteng nang kiang leh na suante kiang a pia in, na pa Abraham kiang a ka kichiamna ka hihkip ding hi. Van a aksi zah in na suante ka pungsak ding a, hiai gam tengteng na suante kiangah ka pe lai ding hi. Na suan ah leitung a nam tengteng vualzawl in a om ding uh. Abraham in ka thu a mang a, ka thuhilhte, ka thupiakte, ka dan thusehte leh ka dante a zuih ziakin, a chi hi. Huchiin Gerar ah Isak a teng hi. Huai khua a miten a zi tungtang a dong ua, aman ka sanggamnu ahi, a chi hi. A mel a hoih ziakin hiai khua a miten Rebeka ziakin hon that kha ding uh, chi in, ka zi ahi, a chi ngam ta kei hi. Hichia huai a sawtpi a om nungin Philistiate kumpipa Abimelek in tohlet akipan a en a, ngaiin, Isak in a zi Rebeka a thoh lai a mu ta hi. Abimelek in Isak a sam a, ngaiin, amah na zi ahi mah vele, bangziak a ka sanggamnu ahi chi maimah na hia, a chi hi. Isak in a kiangah, amah ziakin ka si kha ding ka chih ziak ahi, a chi hi. Abimelek in, ka tung ua na thilhih bangchidan ahia? Mite lak a mi kuapeuh in na zi kithuahpih kha thei uh a kei maw? Ka tung uah siamlouhna na hon tungsak dek vele, a chi hi. Abimelek mah in, kuapeuh hiai mi hiam, a zi hiam, khoih hihlup ngeingei ding ahi, chi in mi tengteng thu a pia hi. Isak in huai gam ah buh a ching a, huai kum in a leh za a nei a, Toupan a vualzawl hi. A hong thupi mahmah a, nakpi tak a mi thupi hong suak hial in a hong lian huaihuai hi. Belam hon leh bawng hon a nei a, inkuan leng tampi a nei a. Huaiziakin Philistiaten amah a haza uhi. A pa Abraham damlai a, a pa sikhaten tui leh a toh tengteng uh Philistiaten a hudim ua, lei in a hihdim vek uhi. Abimelek in Isak kiangah, ka kiang ua kipan paimang in, kou sangin lah na hat zaw ngal a, a chi hi. Huai akipan Isak a pawtkhia a, Gerar phaizang ah puanin a kai a, huai ah a teng ta hi. Isak in a pa Abraham damlai a tui leh a tohte uh a tou nawn a, Abraham sih nungin Philistiaten lah ana hudim vek ngal ua, a pan a min ana sak bangbangin a min a sa chiat hi. Isak sikhaten phaizang ah a tou ua, huai ah tui leh nak nei a mu uhi. Gerar a ganputen, kou tui ahi, chi in Isak ganpute toh a kisel ua, amah toh a kisel ziak un tui leh min Esak a sa ta hi. Tui leh dang a tou nawn ua, huai leng tui tuhkhiak tumin a kiselpih nawn zel ua, a min Sitnah a sa hi. Huai akipan a kisuan a, tui leh dang a tou nawn hi. Huai ahihleh tuhkhiak tumin a subuai nawn ngal kei uhi. Tuin Toupan mun lianpi a hon bawlsak ta a, hiai gam ah chi tampi i suang ding uh, chi in a min Rehoboth a sa hi. Huai akipan Beersheba ah a hoh tou hi. Huai zan mahin a kiangah Toupa a kilak a, kei na pa Abraham Pathian ka hi, lau ken, na kiangah ka om hi. Ka hon vualzawl ding a, ka sikha Abraham ziak a na suante pungsak ding ka hi, a chi hi. Huai mun ah maitam a doh a, Toupa min a lou a, huai ah a puanin leng a kai hi. Isak sikhaten huai ah tui leh a tou nawn uhi. Isak leh Abimelek kithukimna. Gerar akipan Abimelek a lawm Ahuzat leh sepaih pawl heutu Phikol toh a kiangah a hoh uhi. Isak in a kiangah, Non ngai kei ua, na kiang ua pan na hon paimangsak ngal ua, bangchidan in ahia ka kianga na hong pai uh? a chi hi. Amau in a kiangah, Toupa a om chih chiantakin ka thei ua, i kal uah kou leh nangmah kikalah kichiamin thu i khong ding uh. Na zakdah ka hih ngeilouh bang ua thil hoih kia lou ngal na tunga ka hih louh ua, hoihtaka ka hon paimangsak bang un nang leng ka siatna ding himhim uh na hihlouhna dingin, tuin nang Toupa vualzawl na hita, a chi uhi. Huan amaute adingin ankuang a luisaka, nein a dawn uhi. Zingsangin beltakin a thou a, a kichiamtuah uhi. Isak in amau a paisaka, a kianga kipan khamuang takin a pawtta uhi. Huan hichi ahong hi a, huai ni mahin Isak sikhate ahong pai ua, tui leh toh thu ahong hilh ua, a kiangah, Tui ka muta uh, a chi uhi. Aman huai tui leh Sheba a sa hi. Huaiziakin tutanin huai khomin Beersheba a kichi lai hi. Esau namdang zite. Esau kum 40 a upa ahihin, Hit mi Beri tanu Judith leh Hit mi Elon tanu Basemath ziin a nei hi. Huaite Isak leh Rebeka lunggimnate ahi uhi.